Rahnwet nan Pohnpei. Pohnpei. I iang kaselehlie rehn kitail koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en ansou kiset, oh konehng en weliankitdi oh tiengki wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei ieu, aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Sounkomour ko, wauneki sapwellimahr Likend Nahnalek Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimahr lapalap kan koarusie nan pelien tiahk, mwomwohdiso, government, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimanki ansou mwahu kitail en ketin kasamwo weliepen Pohnpei Utilities Corporation de PUC, iei me iangahki Mrs. Annette Santos Artui, iei me wia Administrative Services Officer, oh Mr. Ioannis Henry, iei me wia General Inspection Manager. Eri ansou kiset I pahn patohwan luke weliepen PUC oh nan program en kapehse en ansou kiset, pwe ira en kak en kapehse kawehwe ire kesempwal akan me ira patohki nan mehn kair rahnwet. Amwail tungoal ansou met. Kalahngan Miss Kalio, kalahngan ong station wet, a pil kasamwo kit rahnwet. Kalahngan en komwi. Mrs. Artui, eri dahme lehda PUC ah pwarek station rahnwet? Kalahngan Miss Kalio. Se patoh nan station wet rahnwet pwe sen kak kapehsehiong wehi wekidekla koasoandi en pweipwei me pidada ukopen lioal ong ni tehnpas akan. Kalahngan en komwi. Eri kumwa doula oh kawehwe wekidekla pwukat me wehi pokon en pil iang ketin mwahngih. Kalahngan Miss Kalio. Nan pahr 1997, Board en PUC kamanahla poakpoaken General Manager nan ansouo me peki kamwomwadahn pweipwei me apwalih ukopen lioal ong ni tehnpas akan. E patoh ni tala 11 ukop. Nan erein sounpar 22 me pweipwei wet wie doadoahngkier, soitar en tohto miehier oh e pil lelehr ehu ansou me anahnepen kamwekid en pwurehng wiawiong koasoandi wet. Met me pahn wekidala pweipwei en ukop sang tala 10 ong tala 101 ukop ong tehnpas akan. Ong tehnpas akan me soangen lioal pahn mwotomwot sang piht 500. Kalahngan en komwi Mrs. Artui, a komw pil kak en kapehsehiong wehi pokon kesempwalpen koasoandi wet en kamwekid? Kalahngan en komwi Miss Kalio. E lelehr nan irair ehu me koasoandi wet en pwurehng wekidekla pwehki sang pweilaudlahn dipwisoun lioal ansou wet. Tala 10 me kin rikirikda pwehn apwalih ukop sohte kak en apwalihala pweinen ukop nan ansou wet. Nan pahr en doadoahk 2017, 2018, 2019, ni eh kapatpatpene pweinen ukop me rikirikda mihmi ni tala 4380. A uwen mwohni me doadoahkla ongete ukop mihmi ni uwen tala 269,482 sent 76, de 269,482 and 76 cents. Eri met kasalehda me e lelehr ehu ansou me pil anahnehier soahng pwukat en pil mwekid pwe isais kan me kolokoldi en kak iang dapwin anahn akan oh kamwahula kan ong dipwisoun lioal me PUC wie apwapwalihkihong wehi. Kalahngan en komwi Mr. Henry. Eri nan ansou pwukat, dahme kan me PUC wiewia pwehn kamwahwihala service wet? Kalahngan. Nan ansou koaros PUC kin nannantihong pwe en pahkihda ni kak koaros service kan me e pwukoahki ni pwungen wiepen doadoahk en lioal oh idawehn koasoandi kan en National Electric Code. Pwehki sang ni koasoandi kan en National Electric Code a kin wekiwekidek nan pahr siluh koaros, PUC uhdahn pahn iang idawehn koasoandi pwukat pwe en kin doare kahpwal oh soukasikpe me kakete en kin pwarada sang ni soh itar en dipwisou. Kalahngan en komwi, Mister Henry, pwehki iren kawehwe me kumwa ahpwtehn kasalehda. Eri ia mwohn atail pahn kairala program en kapehse en ansou kiset, miehte ire kesempwal me konehng tohn wehi en mwahngih kalelapak kan, Mister Lin, amwa tungoal ansou met. Kalahngan en komwi, Miss Kalio. I kamehlele me soahng koaros me pwarada nan program wet apwalialahr ire kan me PUC men kapehsekihong wehi ansou wet. A ma miehte ire kalelapak ong ire pwukat, a komw kak ketido de pwarodo ni ohpis en PUC me kin langada sang ni 8 lel 5:30, kuloak 8 nimenseng lel kuloak 5 ni sohte. De eker PUC ni delepwohn nempe 320-2374. Kalahngan en kupwuromwi, Miss Kalio, omwi pil sawaskidahr omwi tungoal ansou oh station wet pwehn kapwilewei kapehse en ire pwukat ong wehi pokon. Kalahngan, oh kalahngan en kupwur koaros, a ih met me kaimwisekalahr program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse wehi ire kapw, ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan program en kapehse teikan me pahn kin patohdo mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie.